Welcome to Intilangjon my YouTube channel pini nili nali tom phana paklang ponji lake JIRPI pen kachetong video sin nali tom phana paklang ji lapen JIRPI pen kosong sini nili tom kachetong ma lapen kachichini ma tangte a video lang pon bom alam da chethan pon bom lana tangte a video le ili cheng pon lona la hello nili JIRPI alang limen rublo takram sapi lapuge alang li jur polo alang li vespen wang rapet alang li men age chondrok timo la phike nili bonglo nipuno sapo nijur pi ben nitum kachichini ke 2016-17 lompen lo nili alang phan kachini ke nili klongsi chepachini don nijur pi ke west karbi anglong tengkara langso so nili ke east karbi anglong kakojan kai phulang su arong asor constituency ke duarbaguri si ke parlopo alang lipen ibang kerengki chetong lipin la taka chetong long population hello alang li 15 September 2024 ARNI exam aphan Eastern Karbi Anglong College salong si alang lipen patang alang li exam ke tok ye hut doji adim nili phasi na pari hoilo nili alang li phan teron hamsi dim pathik pilo korte jonason phansi nili chingki pilo sitalang li hemawi pukana jo alang li injure glory teron pifansi nili chingkiri rangali masap hem kachesai itu sik sakchet ji pukana job alangi injir rumor lekhpia tumham si dimpati surlo korte jonason lapen injir glory lapen injir rumor pastami nali tum chim nikin stami misana din ilijir pifanti tik alang li exam project pen ARNI gan sam hanjang lang so pen nang partisi ARNI gan sam baji truck apor alom takojanan nang pale la pen alang li pen chetong long pamila alang li pen ang tuwar ka manghu aduk dulo and next ke nilisi wesana juidam po nilike tuwar ka manghu ingudam det hanjang hai ta just family alang li 15 ARNI nang li 16 ARNI ke ka pulang so PRP malom so apor alang tang apen alang baji sir kya bolong nikang choi nili tum 2016-17 pen kachichini peneng 2024 15 September si nili tum chetong long pin alang litum nili teham lat nili tum rong kiwang apot churulo pen kaching kilong pen apot ning samul kadong